Nyob zoo ib tsoom kwv tij hmov tshua sawv daws na, ntawm no kuv yuav coj nej los saib peb Hmoob khawb ib txoj kev tshiab rau cov tsheb dab tsi, tsheb thaim tuaj na, khawb tuaj mus, yuav tuaj mus thauj qos na. Ntawm no yog Pham Mws lub roob no yog lub roob dab tsi? Roob Naj Hwm na. Thoob lub roob no yog lub roob Thoob Hwm os. Nyob rau lub npab Pham Mws, Mws Npam Lib Kha no na. Cov kwv tij nim no tib co txiv tub thiab kwv tij txiv tub nkaus xwb na, muab hais tib tsev neeg nkaus na, rau siab khawb npaum li no na. Ces tshaj plaws na. Qhov no ces tuaj sib pab nkaus xwb na, qhov no na. Ntawm teb qos daim pom pem no na, yuav khawb mus kom txog pem lub roob pem na. Thaj tsam li 20 tug los rau 30 tug ntawd, yuav ua qos qhuav los mus muag xwb. Peb nyob teb chaws no peb txom nyem kawg tib si mas peb ua tau tej qos ntau mus no peb xam maj nquag mus li no na. Txo av tob mus li tsheb cauv. Sib pab mus no na, nej twg tau pom los ces nco ntsoov qhov hais tias yog siv zog no ces thiaj li yuav tau noj thiab thiaj yuav tau haus thiab. Yim daim teb, kiag tsheb mus tsis txog los tsheb thiaj yuav mus txog na. Yus khawb ib xyoos no xwb, xav maj kav txog li kaum tawm xyoo, ham 20 30 xyoo na, daim teb qos pem no na. Ua qos tas ces yuav ua pha las ntxiv thiab. Av no ntau kawg kiag, muaj ntawm 10 tawm hais taj thiab khua khawb toj kev no tuaj mus na. Cov neeg ua laj ua kam, ib yam li tus kwv no los yeej tuaj khawb tib si na. Rau qhov tias nws txoj kam los nws ua ib nrab los nws yeej hais tias yuav tawm dag zog ib nrab thiaj tau noj no na. Tus kwv no nws hnav tsho xo nuj ntshe nws yog hom nws khawb no thiab os. Hnub no nws ua huam nab tas luaj na, tiam sis mas nws hais tias nws tseem hluas thiab, nws tuaj hnav tsho xo nuj thiab, txhawb dag txhawb zog na. Ob rab xuab pas tas na, kim nqa los tas ho. Xyov li, cov nkag siab tias thiaj nkag thiab. Koj khawb av puas sab li? Koj lub npe hu cas no? W los? Nco qab ntsoov, nco qab ntsoov tias W na. Koj ne hu cas? Khawb av puas sab thiab? Npe hu cas? Kim los? Nyob Pham Mws los? Qhov koj khawb av ne khawb mus dab tsi? Khawb kev mus khawb qos rau thiab los? Mus thauj qos os. Xuas tsheb tsis thauj? Xij los? Zoo siab ntau na. Cov tom no na yog cov kho lawv qab. Kho lawv qab sab kawg twb mus haus dej tas li na. Kuv coj nej mus saib txoj kev na, twb khawb tau deb na. Khawb lab deb mus no na, txoj kev. Haum tsheb xij tsheb thaim tuaj na, txoj kev. Ua cas? Tuaj khawb qos qos. Ces koj tus txwv, koj tus txwv haib kawg yom. Txoj kev khawb deb mus no na, txoj kev. Ob no ces tuaj kov qos na. Thiab qos daim tim no na, raws li qhov pom na, yog khawb txoj kev tsis khawb pem cov tsawb no los pem na. Hnub no peb kuj tuaj khawb thaiv yaj txoj kev na. Xyoo tom ntej no yuav coj mus cog ntoo yas pha las na. Peb cov qos ntoo zoo no na. Yog khav laib txoj kev no lawm ces cov qos ntoo no ces yuav yooj yim rau yus xwb. Qos ntoo lam cum nrig lawm, ntug sab plaws li na. Qos ntoo twb ntug luaj no na. Koj khawb qos los yog koj khawb kev? Khawb kev os. Hnub no koj puas sab? Tsis sab os. Rau rau siab khawb na. Pab rau siab ntso na. Rau siab ntso khawb xwb ntag. Tib pliag zoj xwb twb yuav haum tsheb pais na.